Lŏ tuh dlông dih. Pĭt, mă anei. Tuh brŏng ñu anei. Anei, mă kuai anei. Anei, mă kuai. Jăk dia. Ñu lŏ wiă, wiă lŏ, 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 lŏ. Dliê anei. Anei wiă anei. Wiă anei. Sô tiŏ, tiŏ krŏk tiŏ puñ. Krŏk anei. Leh, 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 tuh anei lah, jih anei, jih lŏ wiă. Mâo kmrei, mâo dih anei. Krŏk. Krŏk. Anei prŏng anei, rtuh anei. Buă rtuh, buă rtuh mdê. Anei ƀuh. Anei mdih, mdih, mdih tractor. Anei dliê anei. Dliê anei. Ru čưm. Dih ñu dih. Dih. Anei prơ wô la, wô ñu tuh wô anăn. Mă anăn. Yua anei. Dô čĭm ƀuh hă? Ai čĭm. Bai ma ai put. Dô čĭm. Ai čĭm. Čĭm hmua krua bnei. Ria. Kan êla. Êla kơ mŭt pai anei. Phung čar Thái anei. Anei glăng anei, ya. Anei pukul anei. Anei pukul. Anei kơ jŭ lăm phĭt anei. Phĭt anei mơ̆ phung ria, phung krua, phung ala, lăp tlan. Dôk, ai pơ anei. Mâo čĭm. Anei pô mâo anei. Čih lăn dê ñu kơ. Tăt. Đó, čih lăn anei. Hai čih lah. Djăp yơh. Anei ñu nao wiă dih anei. Ok, ñu wiă anei. Lŏ. Ñu lŏ anei, lŏ. Lŏ. Ya, dih dih, dih, dih dih. Lŏ jơ̆ng mră. Yua sa jơ̆ng dih drei Việt Nam ôh. Dih. 2 tỷ dih anei, 2 tỷ, 3 tỷ anei. Yua Việt Nam dih mâo tơ anei mâo kơ 10 tỷ. Tơ anei kơ ƀiă mơh arăng blei, arăng mkra. Mă prŏng leh, mă tơ anei. Kơ blei ƀiă. Tơkŭn mă dŏng anei. Tơkŭn mă anôk dih. Tơkŭn lĕ mă mdê dơ̆ng. Leh dih mdiăng anei, mră. Sa păn boh pŏng. Mdiăng dih tractor. Anei, kyâo anei. Kyâo anei. Anei ñu wă jih anei. Ô, dih, dih, dih. Hai mơh dih. Lŏ dih ƀup, lŏ tuh, lŏ hŭk, lŏ tuh, lŏ wiă, lŏ hŭk. Ñu lŏ anei, anei, ñu lŏ yua dơ̆ng. Asâo kơ anăn lah. Anăn mâo anôk asâo anăn. Ñu mâo ngă ôh. Čĭm ƀơ̆ng lu dih dih, čĭm ƀơ̆ng. Brei. Mă mă ñu. Ƀu lăn kmeh kơ kyâo dih anăn. Tô sang anăn. Lăn dih, dih lĕ dlông anăn lăn dih treng anăn. Pơ sang anăn kơ hăng dih lăn anăn. Pơ lăn đing anei. Anei. Mơ̆ng anei dih, mâo anei ñu sa kơ sô̆. Mâo sa kơ sô̆ yơh. Ti dlăng anei gơ̆ mưm, yơh. Bưi. Kơ bi črăk. Ô, dih, dih, ñu nao wiă dih anei, ñu wiă anei. Dih, dih, jing dih lăn anei. Anei, anei, mbrei ñu wiă anei. Mbrei. Anei, tuh leh anei. Tuh, anei, tuh, dih. Tăp anei dih, ču ñu. Mưn pah arăng, ăn pah arăng. Djăp mưn pah mưn ayah. Ô, dih phiơr anei. Ôi. Hă? Dlê. Rơ̆p dlê anei. Ê, thâo mnă kyâo anei. Ñu pia anăn lĕ anăn člô. Ñu mâo boh sa pô đŭng ñu. Ƀơ̆ng, arăng ƀơ̆ng ñu dah arăng ăm hĕ arăng čuh, dah čuh ƀơ̆ng êa ñu mĭn luč ti êa ñu. Arăng ƀơ̆ng ñu ƀô, ti čpeh ti dia. Ñu ti mâo. Tui čĭm, ƀuh mă. Đó, čĭm anei. Dih sang dlê anei mâo krua, kơ phung anei phung đê dih lah. Đê dih hriê anei ôh, phung krua, phung mua ñu ƀơ̆ng. Ôh, čƀơ̆ng rê. Dôk. Ƀuh arăng ñu, ñu đu mơi thâo, ñu phat krư̆. Ñu mâo mă. Ñu hlăp ôh phung Thái ah. Arăng lah dôk nao, pia hoang dã arăng bảo tồn dia, arăng kiă kriê dia. Dih lu nao đê, đa Thái, đa hĕ mă čĭm bơnen. Ñu hlŏng đih, đih bơnen ñu đih, ƀă phĭt ñu đih anei. Phung kiểm lâm ñu găk. Ñu mă ih leh yơh, ñu ƀuh. Drei čĭm, ñu čĭm tê, anăn klei mâo mơ̆n, mâo trăm. Ñu lŏ krư̆ tơm tê yơh. Ñu lŏ lui yơh. Sa krư̆ dua ñu phat, phat lu prăk. Yơh mâo trăm hŏ. Yơh prăk Việt Nam là 50 triệu đi đi. Tơ anei ñu dăp, ñu đih, ñu đih pô, ñu đih anei. Pô phung kiă kriê dlê anei. Hlăp ôh phung anei. Ñu mgang dih yơh, anôk mnơ̆ng mnuă ñu. Đa, lăp tlăn. Anei ƀuh anei. Anei čĭm dŭng dŭk. Anei djam anei, djam anei ñu rông djam anei.